Ekɛɛ yabɔ ni mɛi, kɔte lɛ yabɔ ni mɛi, bo lɛ yabɔ ni mɛi. Ekɛɛ yabɔ ni mɛi, yabɔ ni mɛi, olumɔ nɛɛ ta. Naabu shwɛ, guja shwɛ, yabɔ ni mɛi, olumɔ nɛɛ ta, shwɛ, guja shwɛ, yabɔ ni mɛi. Mɛi nɛɛ ta, shwɛ, guja shwɛ, yabɔ ni mɛi. Yabɔ ni mɛi ni kɛ yabɔ na mɛi. Oshwɛ, guja shwɛ, yabɔ ni mɛi. Gbele tso wa e, yabɔ ni mɛi. Enyɔmɔ bi ni etsuɔmɔ bi, yabɔ ni mɛi. Egbeɔmɔ etuamɔ yafo, yabɔ ni mɛi, olumɔ nɛɛ ta, shwɛ, guja shwɛ. Tswa omanye aba. Atsɛɔ mi Tetteh Philip, mijɛ Lɛshi Yɛmo We. Nuumo Kanɔbɔ nɛɛ, beni male lɛ, migbekɛbiiashi. Ni mihiɛ baafã fioo ni mibale lɛ kɛ enyɛmi nuu Kanɔlai. Amɛtsuɔ mi, miyaa tsumɔ yɔɔ, amɛsumɔɔ misane, mi hu mikɛ amɛ ni. Aahu fioo, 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 ni abawo lɛ shi onukpa. Be ko mli miyaa, ejɛmɛ miyabiɔ ŋaawoo, loo mikɛ lɛ ana sane gba. Kɛ ŋaa ko, ebaawo mi, ewo mi. Aahu nɔ ni mile yɛ titri ji, Lɛshi Pintin lɛ ni ashwɛɔ bianɛ tɔɔ nɛɛ. Mile akɛ mɛi ni fata he naa agbo, mile akɛ mɔ ko hɔ tsu mli. Shi mɛi ni mile fɛɛ akɛ amɛgbo mli ji ŋkɛba, lɛ ji last bus ni eshwɛ ni yaa nɛɛ. No kome too lɛ hewɔ, kɛ mikase mifoɔ, miwoɔ mli, ejaakɛ amɛbadro kutso lɛ joo, obɔade joo ko ni kutso lɛ kɛjieɔ ehe tsɛlɛ loo kɛ yara ba, akɛjieɔ ehe. Egbele. Wɔ egbele nɛɛ anɔkwa, beni mina nu ya kɛ nuumo lɛ tee lɛ, otsi kɛ sɛɛ eho, ejaakɛ minane ko ba disturb mi, ofɔ maŋ mli ba. Wɔ ni mina nu ya, in fact, awerɛho kɛ mligbe bu mli shi kɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ sumɔɔ, no efeɔ. Ekɛɛ mabatsu bo dago, e mabatsu bo dago, e mabatsu bo dago ni oyaka. Nama na ya bada, mabatsu bo dago ni oyaka, na ya bada, mabatsu bo dago ni oyaka, na ya ba, mabatsu bo dago e. Ma na ya bada, mabatsu bo dago ni, na ya bada, mabatsu bo dago e. Ogbee awuŋto, mabatsu bo dago e. Enyɔmɔ bi ni etsuɔmɔ bi, mabatsu bo dago. Yɔmɔ ewe bo wuŋto, mabatsu bo dago ni oya. Ogbele ejɔ, mabatsu bo dago. Blema wo kasilo, mabatsu bo dago ni oya. Na ya bada, mabatsu bo dago ni oyaka, na ya bada. Ni amɛbawo shia wulɔmɔ, efɔ mi nine. Nɔ ni sa ni matsu lɛ, mibatsu. Shi akɛni wɔ fɛɛ La wɔyɔɔ, mi-charge mɔ ko, miheee mɔ ko nɔ ko. Fee nɔ ni kɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni amɛbaakɛɛ mi, mamɔ mli. Aahu wɔhiɛ mli fioo, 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 fioo. Ni nuumo lɛ kɛshi wɔ kɛya nɛɛ. Ni mɛi ni yagbo miji lɛ kɛba, tamɔ mitsɔ hiɛ miwie, mile akɛ mɔ ko yɛ Sɛndo bianɛ tɔɔ nɛɛ, shi lɛ ji last bus ni mile ni eshwɛ. Ni miwerɛho sane ji, kulɛ esa ni shihilɛ kpakpa yɛ kutso lɛ mli, koni pintin nɛɛ ni akɛwo lɛ gbɛ. Kɛtee ni eyana amaniɛ ko ebɔ enyɛmimɛi ni etsɔ hiɛ kɛtee. Shi naa wɔ. Kɛ mitsɛ mɛnɛ, kɛ mibi lɛ, ekɛɛ nɛkɛ, mibi lɛ, mibi mɛnɛ, ekɛɛ nɛkɛ. Kutso lɛ diɛŋtsɛ, mileee mɔ ni pɔtɛɛ ni mikɛbagba sane lɛ. Ni mi, shi ni mita nɛɛ, mihewalɛ shɛɛɛ jɛmɛ akɛ miyabua maŋ naa akɛ wɔwo lɛ joo lɛ. Ejaakɛ joo lɛ jeee midɛŋ, shi kutso lɛ joo ni. Ni kutso lɛ miji lɛ aja, asafo mli lɛ nɛkɛ yɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Anɛ We, ni ji Abetsɛ We. Manumanu yɛ Patapaa We, ni pintin miji lɛ yɛ Nii Yemo Toodoe We. Lɛ Shafranga Yemo We. Wɔkɛtoɔ. Wɔ nibii lɛ, mɔ ko bɛ nɔ hewalɛ fe kutso lɛ. Wɔ, Nuumo Kanɔbɔi, ogbele nɛɛ egba wɔnaa, ni edɔ mi akɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ kɛtsɛkɛtsɛ yɛ Oflosrɔ We, ni enyɛko ebua naa, ni ekɛshi wɔ nɛɛ, ni wɔkɛtee, eyawo jogbaŋŋ, eyawo enuŋtsɔ lɛ kpakpa mli. Tswa ni omanye jurɔ abla wɔ fɛɛ. Ekɛɛ gbi ko mada ko, gbi ko mada ko ni ya wɔ. Naa mi ni ba mafɔ gbi ko mada ko ni ya wɔ, ni ba mafɔ gbi ko mada ko ni ya wɔ, ni ba mafɔ gbi ko mada ko ee. Mada ko ee, gbi ko mada ko ee. Naa mi ba mafɔ gbi ko mada ko ee. Kpemɔ wo kase gbi ko mada ko ni yoo. Gbi ko mada ko ee. Gbele yitso wa ee, gbi ko mada ko. Naa mi ni ba mafɔ gbi ko mada ko ni ya wɔ. Ba mafɔ gbi ko mada ko ni ya wɔ, ni ba mafɔ. Tswa omanye aba.